Kardom kadokave Public News 24x7 kelang arat do-an atum aphan sitame nelitum ahin pen kardom chepajir-iklo, kardom. Tangte non neli kedo lake APHLC Organizing Secretary, lapu akehai sir Kursing Timung ahem si nelitum nanghumrilo. Ethe tin theni chihut chiput aputhak mate alangli aphan nelitum arjupon-ikji, non hetjong border alam aputhak suluk sodak lapen penang an areng ahu keso atum sitame dolo. Labangso aputhak rat atum aphan klardak alamthe mate rat atum aphan chini ingtung alamthe aputhak nelitum non labangso Public News 24x7 ahin pen alangli sir aphan arjupon-ikpo. Tangte chorolo sir, nangli aphan arjupon-ikpo. Tangte puthot non hetjong border along suluk sodak atum aphan kejapon labangso aputhak nangli rat aphan kopisi pachinipon-ik? Neli pachiniponji alamthe abangke lapu henlo, border alam abangke ilitum chehangdunjo pu abangke, chehangdunjo ke kenangji abangke kalanglo he. Itum cherok mungtok nangji ma kenangsotlo. Hadak itum akesung alam than kenangsot. Seta labangso akesung kepajok ke nangli neli ta pajok un-e. Kepajok unji ke public mandate kelong atum, ra muluk ajakong kelong atum si pajok unji. Kachingki atum si chingkiji. Nelitum jiman le APHLC atum pen hangjo seta hala keklemvek nangji atum abangke public tate election pen kehai atum si labangso asai klem unji. Lapen halabangso kachingki give and take policy ke lake already lake Meghalaya sorkar nangpi-etlo. Non kechehangjo ke lake bang isi just kopine issue pen ka-divert ji aphan si bang labangso asai keklem. Jak kopine arlo bang keklem tang dolo. Lapen give and take policy along kachekroidun ke lake non Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang, Horen Sing Bey, Rupsing Teron akehai atum kejalin alangtum si kachekroidun tanglo ke. Pini arni anta alangtum labangso alam klarnang chipi pelang. Lasi labangso alam abangke prapjin pen ilitum 1951 laban Census of India labangso a-map ateng pen itum Karbi Anglong kelongne pu abangke alanglitum si ningjedun nangji. Seta pini arni labangso alam ningjedun haidet abangke lake itum aphan ningduk nangji. Lasi labangso kacharvo ke lake ahok pen abangke ladak hidden a-policy do dak. RSS lapen Bongo Sena atum hidden policy do dak. Kan inglong akhei angbong kosonsi kacharvo longji ma, halabangso hidden a-policy ke semang kam remo. Tangte puthot Doctor Tuliram Ronghang kipu. Karbi Anglong along lake chimun isi ta pipe pu. Maksudnya? Chimun isi kalilo, non ke Mukroh pen halapu Muthade 30 kilometer already nanglut-etlo. Lason thakthak si Socheng Dhenta 30 kilometer nanglut-etlo. Lason thakthak si non Uttar Borbil lapen PGR, VGR hala Kheroni, Khelangpi, hala dak ke lake Chujeng Bajir ta pek kude kali already pek-etlo. Non Langkaijan, Hojai border lapu ta district border lapu ta bang nangpek-etlo. Te lake rat aphan isi kechobai, lake rat aphan isi kepamanvo aphan ta. Alangli politics ale kecholongji aphan si non labangso asai ke. Tangte puthot non hetjong nelitum kethek ponlong. Dak Howraghat angkang along lo. Non hetjong nelitum kethek ponlong Howraghat angkang along. Dak si kechelang ahem along. Apor ateng pen la doctor atum kevangve. Lapen hala patient atum abangke dak si kechelang pen ladak pine asonsi manpondetlo, alanglitum kanghon nang asonsi mandetlo. Labangso aputhak. Labangso alam abangke neli comment kipi kangtung abangke lahenlo. Doctor atum aphan pura ta nangne, doctor nangji pulo tangte la doctor atum kali main instruction ke ha district le CEM ji mati ke. CEM Tuliram Ronghang jongsi mesen, keklem mesen pulo tangte hala aphi kedun along ta bang mesen pu. Si alangli kejapon keheno kethekthe kerere labangso apotsi non lason nangcheplang kali. Non langdam sina medical along chot kalilo, Karbi Anglong non la quality education along tame lason nangthaklo. Medical along chot kalilo. Lasi medical along aphan itum pudam pulo tangte kipudam nangji abangke doctor aphan le itum pudam. Hala head department do, joint director do, lapen medical department a-EM do. Di, lapen CEM do mati. Ako isi a-district along ke non ke ahemphu arecho ke CEM Tuliram Ronghang mati. CEM Tuliram Ronghang pulo direction pithek ke. Apor ateng pen doctor atum do nangji, apor ateng pen nurse do nangji, apor ateng pen dawai daru ta lok nangji. Lahai kelongji aphan public atum lahai facility kelongji aphan itum vote kipilo mati di. Laso vote amulyo pu Assamese pen pulo vote amulyo. Labangso vote a-value ke la election apor ahut vote kipi henlo. Lasi labangso vote kipi ale ke non pilo. Itum dawai ta kejoi a-facility longpo, doctor ta ahut pen long nangpo, lapen keso kechelak avarsai ta mesen pen long nangpo pusi itum vote kipi. Seta pini arni vote labang ke avedetlo, lake totally si itum democracy lapen hala moulik odhikar abang ke latum totally si deprive detlo, itum abang ber chek lo. Lasi pini arni lason cheplang detlo, apor ateng pen doctor longle, apor ateng pen dawai longle, supply ave puji, kopine ave puji, lahai ke lake department atum aphan a-direction pinai ke la EM Surjya Rongphar kehai, lapen CEM Tuliram Ronghang atum si adai lo lake. Doctor hai atum adai pira ji abang ke kenangsot ave lake. Atum jongsi direction pinangpo he. Alangtum jongsi klem ke kipu nai ke nangli neli puya ajakong ave. Kipu nai ke hala public pen pulo public mandate kelong. Rara muluk ajakong kelong atum si halatum aphan hukum pi-unji. Non neli hukum pi ke abang ilitum alam arju ma arju ma. Oh, ke lain. Itum ke kepachini aphan choi ke. Tangte puthot neli arju thu ingtung. Sir aphan. Karbi Anglong Autonomous Council along CEM kedam aling kopi apotsi MAC EM atum dun krikra lo. Lapen akibin chedo vang vedetlo. Lata isi development kalilo. Development pulo tangte rat atum pen pulo mati. Neli vote choklo pulo tangte kopine kesung ke neli council alongsi dam nangji. Isi land patta aphan, kopine registration aphan, kopine contract aphan, thikadar keklemji aphan tangte council dam nangji mati. Council ke lake BJP tangho Congress office kali lake. Lake public a-office lake. Dak public aphan keklempi office council ke lake. Lake nang BJP le nangphan nangpipe pulo atum ta ningje un-e lake. Athe dak ke seme ketang ota ne BJP aphansi pichori puke seme ketang alang ningjeji ke. Ne rat aphan keduk keboi kesung akam ne klempo, constitution ateng pen ne klempo pu alangtum seme kedeng tang. Lasi alangtum jongsi CEM aphi dunrong pulo tangte lake Karbi Anglong ke lake development kalilo ke, kaparlin a-development si klangthurong pulo ke. Athe ahok a-development klang pulote apor ateng pen alangtum office si do nangpo. Neli aning mana council dam. Baji 12 ta office along staff kevangve atum ta dopikpiklang. Te komatlo chokche ke kejapon abang. Lalo kejapon abang jongsi mesen pulo tangte rat atum aphi nangkedun atum ta mesenpo. CEM jongsi apor ateng pen office chedamde, CEM jongsi apor ateng pen kam klemkle pute hala aphi kedun atum ta kam klemklelo. Pansi alang ne mek angdetlo council along. Ningkan phli file ke pending, pan isi isi file ke chingpulang. Ningkan phli. Ante kopilo rat aphan keklem ipo development ke? Development ke lake ave, lake amen chot. Neli dai mangke. Araghat ta development ave, Karbi Anglong amatsi development ave. Labang ke neli theklong mangke. Tangte puthot la last question. Dak Howraghat along pen MAC, mate Deputy Speaker, Ajit Kumar Dey. La Howraghat Tiniali pen dak Howraghat kacheleng atovar. Hingno pik anlo. Lapen dak keso Diphu, dak Howraghat pen Diphu an keso kacheponji aphan ta dak pen kesung nang. Bangso thap kisi pi. Laso alam neli puji abangke, pudamji abangke lahenlo. Howraghat to dak Tiniali, Howraghat Tiniali an di. Labangso cheponji abangke bang Ajit Kumar Dey lake klemklelo. Labangso ajakong kepi ta ilitum si kipi. Sixth Schedule ateng pulo tangte alangli dak election kethurji ajakong ta ave. Election ta thurlongle. Seta labangso kapathurlong abangke CEM Tuliram Ronghang lo. Sotro Sing adular ke CEM Tuliram Ronghang lo. Sotro Sing Teron akai ahut tame hala Jonardon Pathak hala aphan ta non deputy chairman pekloklo. Non lason athaksi komatlo Ajit Kumar Dey aphan. Lasi labangso keselamledet abangke athe kopi pusi keselamdet mate alang ning kehanglo lake. Non abangke alangli rat ajakong long-etlo, public ajakong long-etlo, labangso long-etlo pulo tangte alangli alongsi ajakong dolo, selam selam thalang alongsi ajakong dokoklo. Tuliram Ronghang kehai ta alangli ta punelo nonke. Ako kipuji ajakong ta ave, Tuliram Ronghang ke lake RSS Bongo Sena sakor lake. RSS Bongo Sena asakor, halatum ateng, halatum hukum kipi aling si alangli non klem nangji. Ajit Kumar Dey kopima ave pu laso ateng si klem nangji. Lasi Ajit Kumar Dey ke bang non ta ingtang kring ente. Ajit Kumar Dey alangtum aphidun ma dunde ke. Kidun komatlo? Karbi atum la thangbak ave atum si bang aphidun toi mati. MP ta dun toi, MLA ta dun toi pute MP MLA thurti ave dak council ingni are no. Pilo chinghoi jalang lo right krim nai, kethek sera abang dolang. Kechini aron kachini atum dolang. Lasi lahai aphidun toi atum an abang ke lake kilu kethekthe atum si aphidun. Hala kilu koson ma, hala aphidun ta kilu dunlo kente. Aphi kidun atum ta thekser koson hala kilu along dunde dei ke. Non ke kilu apotsi koson ma hala kilu, alang ta la-an sose kilu si halaso aphidun rong lo. Inut MLA, MP atum ke MP si kethe la. India mong e parliament along pen kethe nai lo mati, MP lo mati. MP atum jongsi ako CM aphidun rong pulo tangte, MP ke manusi lake akam si avedetlo. Lasi lahai abang ke lake rat aphan isi kapamanghu lapen rat aphan itum kachingthur aphan apor kapanahok aphan chot latum. Latum CM keman ke Karbi akhei atum akesung kepajokji aphan kali, neli ke pudai mati. Lapen Lok Sabha along MP kechedodun sitame kompi. Lake kom nangkokpo, kethekthedetpo lo. Athe alangli kechini abang ahokpet Hemprek aphan jongsi vanthek klemthek pulo tangte alangli lahai alam abang hala parliament along si dodunji pulo. Non dak Diphu along komane aphan sorsar ret, komane puar ret pulo tangte lake alangli ke pilo keman me kethekthe pusi neli chong chong jadi. Choro lo ante alangli sir aphan. Tangte Public News 24 into 7 ahin pen kelapan sing ton.